ani chen hoite mathia wa khum to ton tongo te ani ba bo sajoni khana ba de khanya nei rang test tongo 6,000 a 6,000 bokuri kha te ani gonya goitha bokuri kha Mia hor kuthuni jorawo tako komi debrumani no khongo 12 ta 25 tamani jorawo samung chidra klanya rok bai choprop jakha tei nukhungni mani rok bebang no sabai kalang jaka nei sawi manka tei obo sawi manka nok ni rang busajukni birthday klanya nei 6,000 toni mani obo kalang khang jaka tei nukhungni rang chagrok kizemisa kama kha nei sawi manka norok nai nya di sini koktamawo mia de mia phaika sala buma bodolo phaika angai abo mia saika jengno bo khobre sadang khaika bising basang ase borok pa saimalia bu khai hi ang mia dakto thaka goro somta jamaika te bismawo jata takani angai ko ani bahajak ba ani ma bana ambe man boi borok daga jak baikha daga jopa khaijak baikha angai a pore khai jengno jeng mia dakto thaka dakto thama pore khai ko najagi mangkha najagi bitirok paitu baikha ta angai bok saikalango je oko khana thanao phaidi jeng buma bodol bo thanai te nongo phaidi saikalango saman pore khai jeng thanani hin tongkha bong gong mani oi thanani hin tongman pore se ikani no godi ke khaikalang kamia hor 12 25 ni digi wo phaika angai horo phaika angai ani busaibo nogon thujang mia khwaini phaika jengno dakar kalai uni khnawoi phaika angai no dodong dadang khana ka an busai kharka janala te ganti dikhai kharka angai a pore kha angkhai tar tong tong angai apurgai borok janala te bu phai hapka angai ang mangni jati nukha borok ka sinia dotono bongni moko simiche dodong khapungja mane 12 ta 25 ga 12 no ganga purka angbo mo ano buri bare khanyai borok ne angbo kharka anga ang dotono bosa baidi ni thakan ma babu songno bojawoi ka ang jere tilang kharka an jere no jeng bolongo kharjang mia dotono an bosaibo olo se phun khai mal layo kai dotono dudung dada apu tarpore ang saimalia thangka khap thaka ga purai ang je nogo hamachi mangne bangna borok je shobdota ko kha sebok thasibono kai ta mane abo jeng thana chi borok saikalang ka nimang sa khanya hanga abon baga chung susto ka nyamai chai thulai ka kunung ni ahne Dunia saikalang ka bosa buri bodol bai chawa te tharani usi puabo abo sawo soi ri phaidi
buri bodol phai map sani soi di kaisa kaini jaga soi mari ne bo hinchau soi man pore bono kaisa kagor sinai tarpore che bini kes rosana rosaya hinchau a usita ga gochika aw thanani na angbo ma gochika bupra sobra khaijang bagai talangnai an busaino hinchau ga tar mane ani nok simudi khairi ka ang tak bram khai thanai Mia horo je gotna khanya rokai sila rok dana bri. jelarong mamang jemang hamane ang sinia dehara beno dotono bongni ri mogo simi sinuk jago Tamu nok ni mani rok pating. ani nok ni mani khoting ma do dotono thangbai ka khoti mungsapa maragliya ga ani surga bisingo ani chen hoite mathia wa khum doton tongo te ani ba bosajong ni khana ba de khanya nei rang cash tongo 60000 a 60000 bokuri kha te ani gonya goitha bokuri kha ga bong abo butiki chanai bong to thanta sinayo hungke thanta ni ngai ka hamga che tonglanya ni bujong na ni jongna jeng to bujok jagoi no tini thana hinin da tongka susto babe khai thana hinne Goro to fridge rok goma TV rok boku gano ka busurong ni rang mari to thangkana. abo thangka 2 lakh moto hai Abo ki sabo khaigena ni wan suk na rok. abo ang wansuma ni hingkai borok simia je ampai kelang hungke nok sokjana ai sokjana bising basang salai tongo bono bothar sinani kathang hakor phomna rok ni an busaino leki tar mane borong khaikena Aro tabo mane mia horo je gotna mani ke boda faina phika police prosecution rok. পুলিশ তো ফাইকা মিয়া আরেকটা সময় ফাইকা ফাইমান পরে দা কোনো বরক ফাইয়া ক পুলিশ ফাইয়া ক নাই সিমি ইনকরিং খাইয়ে ফটো বুইতলাং খাবর আবা হাইতা Police ako tam salang. পুলিশ সাওয়া जों নায়ে নো তেहा খানা ফাইপিয়ারা নো হनै Tabo ko nini busainyo to borok khini jong map sandi nei je borok ne baga. মাপ তো সানকা ওয়াইসা বয়স মেসে তৈন আতকে গুরু ব সালাইয়া গব বয়স মেসে খাই ন সাকা সামানি পরে কেসি কাইন খানা जों কাইসে ইউটিউব সমি দেব মানে আর কেসি কা অমিনি মুঙ্গই এফআইআর খাইকা হनै গব থানা রিজা গুন ছায়া ক gai তারপরে কে जों আতই হিনৈছে নুকজাগৈ কক সালিয়া আনবো সাই কেসি দিখাং কাই তো তে কোন খাইগলা কা হनै তার মানে মিয়া কাই ফাইছে অতি খাইতম ফাইকwa bupra sapra khaiye no dong dadang nok rok burai tutoi ati khaito hbai ka buma bodol chingkai borok thanja sinai hungkai susto babe khanya borok sawoi chungna bujogi mano tangme ati khanya ba burai tutoi borok kaisa hani buma buri bodol hungkai susto sinayo bo bahike mundi khaiman ba burai tutoi Nini. taga aboni sab daito na hanai bok to je mia cycle ango kunung ya mung sang ya na rong hanai